Zana last week kapena tisitika ndi wiki ya yomwe ikutai anabwera president Chakwera ndi MCP yake yose ndi uja amati Chimwendo Banda amene amanena kuti kuno kumangochi boma la MCP likumanga msewu wa Makanjira. Apa ndili pano ndi pa Chimbende mbali magari moto akuthawa ku bridge uko, akuthawa ku bridge uko. Aonetseni bridge manager si kudutsika iyi magari moto akulu akuthawa ndi awa magari moto awa. Magari moto ndi awa akuvutika mayendedwe kunoko kumangochi Makanjira amanati ayi maboma akumbuyo kwarephera kumanga msewu wa Makanjira. Anango katenga ndalama zija kwatenga afumu Makanjira. MP uyo amene sawina pa 16 September Benedicto Chamboyu ndi makansala kupita ku Saudi Arabia anabwera ndi 20 million US dollar. Yose situkudziwa kuti inapita kuti mabridge ndi amene akulongolola ukowo, mabridge amene akungolola kudutsako njinga za moto chabe. Anjamata akatolerako matabwa ndi kumatero. Ndiye pulizi alongo achimidyangu mmangochi muno Achakwera atuweni kulobera ndawi jerewu kutioka 2020 mpaka lero Achimwendo akusabe chitaka kuti kumangochi msewu wa Makanjira kulinganyidwa. Mwine niwerewu msewu wakwe kapena niwerewu wawo msewu wakwe niwerewu walingenya Achimwendo na Achakwera. Bwana tikuthokoza mamanga msewu wa Makanjira maboma yena kumbuyoku amayi Joyce Banda kapena DPP analephera kukonza. Kodi apa pali msewu apa bridge ndiyo mwamba umo anthu akulephera kudutsa zimenezi mpaka ku Makanjira wa zikuchitika. Ndabwera ine kuzakuyikirani umboni kuti pa 16 September tili ndi anthu anzeru. Pali Peter Mutharika ali ndi running mate wake Mayi Jeni Ansa. Pali Mayi Joyce Banda ali ndi running mate wawo Akhumbo Kachali. Zimenezi zikupaseni pikicha kunena kuti Chakwera ndi khuruku ndi boma lake la MCP ndi makhuruku okhaokha. Muone mmene anthu akuvutikira uku, mwaonese anthu akuvutika. Ndiye pa 16 September kumakachonga pali Chakwera zoona zitipangira ubwino. Anthu akuvutika awa mayendedwe awa kuno anthu achiyawo. Inu a MCP inu Achakwera mwatitenga kupusa habari anthu akuvutika chonchi msewu wa Makanjira ndikumakayima pa podium kumanena iwe Chimwendo Banda kuti msewu kumangidwa. Anthu awa akuvutika malo angozi. Ine Rayton Mangochi kuchoka pano pa Chimbende Amarawi Kafoteni mwanzeru boma lonama boma lolephera akulephera even mafuta kuti apezeke momveka. Pa 16 September Kafoteni mosapusa. Chakwera ndi khuruku, MCP yose ndi makhuruku, Chimwendo Banda ndi khuruku abodza. That's why mukuona zikwaraka kuti ayankhe mafunso kwatolangani. Lero ndi vice wawo akusemphana amanganya nawonso amanganya musamvere ndi amadrama amatenga chigulu cha anthu kupita kukagula nkhuku ndi kumadikula. Inu kuno kumwera osavotera manganya osavoteraso aja nkhani mukuiziwa. Anthu amene aonetsa chikondi pa utsogoleri wawo pali Mayi Joyce Banda, pali Peter Mutharika. Kuchoka pano pa Chimbende ine ndiye Mauje Rayton Mangochi.